Fuaite arás rih cót a náit agus méag taistil ó na Cameron Highlands ó Chuig go Georgetown, Penang an Mhalaeisia. Steve gacéine agus foilte go Georgetown, Penang. Chris mé a réir agus hiúil mé beagáín timpeall na háite agus tá mé hena féin in rá leis an Malaysia. Tá Ealaín Sráide den sco ann. Is lorthán Oidhreachta Domhanda an chathair ar fad. Tá scoil sé cóstarúil seo agus tá mé inis inmh ag siúil timpeall na háite ag lurg níos mó Ealaín Sráide. Tá scoil sé sin cócatíanta an seo agus bhfuil anna cuid meas ag daoine ag an Ealaín Sráide an seo agus ina cheanta sin beag mé ag buintríle as roiintas na BIA mar deirtear gur bé seo Georgetown an príomh chathair BIA in an Mhalaeisia. Is Ealaín é Penang mar a feictar an seo. Tá mí díreach an acha leis an ggósta. Seo é an Muir Andaman an tanamatá tá míad anna cóngra go dtí an télan an seo comá, so seo é an muir céanna ná an télan agus ma ceann scríbe ina dhéag sé seo is Ealaín é fear Ealaín agus nílam chun mór an ará faoi sin ach beag an muir seo le feicáil ann comá. Ach is Ealaín é ach tá gá droichead ann agus is féidir le timáint go dtí Penang ón mórthír mar sin. Mar is féidir le a eáil sa cúpla an seo comá is chathair Califorte í Penang. Tá anna chud trádra siúil an seo agus de bhí i gcónaí sin an fá gur tháinig na Británic an seo in san 8ú haois agus thóg siad an chathair an seo. Tá scoil míad fós sa street na Mhalaeisia Street agus is féidir anna cuid trádra a dhéanamh an seo leis an Ind, leis an Tín agus le Úrap agus na tíortha Araba comá. So bhí sé anna catíanta agus tá anna cuid is na ferganmh an seo cógalánta agus sin tois gur chathair sever é seo nó gurb chathair sever í ar aon nós. Tois go raibh an trádra sin siúil bhí anna cuid airgid in san chathair seo agus is féidir leatí sinna eáil go fóil. Cuireann Georgetown Mhalaeisia i gcuoine orm agus má éiceann tú ar macanéal as béarla Chaith in the place tá físeán ar Mhalaeisia ann. Taobh hiúr dom an seo í dún Cornwallis agus tógadh leis na Sasnaigh é in san 8ú haois ag deire an 8ú haois ceapam agus tá sé fós an seo, tá sé fós anna daon agus mar sin de neadar an féidir le dul isteach ach sé gála míid amachchan is sé. Well, caiigh tú íoch chun dul isteach agus nílam ró gafa leis na dún tá anna chud dún mar sinna going in éar an hena féin Charles Fort agus mar sin de, so nílam chud dul isteach agus féidir leat é eáil go bra an seo. Tá sé go híbing agus déanann sé cíal gúil sé an acha leis an bharga tuis gur féidir leis na Británic nó na Sasnaigh féagad amach ar céimhí ag teacht isteach go dtí an chathair seo. Tugach in 786 an dún seo, so tá sé sean galóir. Beidir an rud is sinna sa chathair. Tá an túr mór taobh hiúr dom an seo in honóir nó in amós go banríon Victoria an Diamond Jubilee, so tá sé cosúil le rud ó Sasna nó rud éigid na Británic tá siad ar a ríis. Tá mé san India bheag, Little India inis agus tá siad fós ag olbhú de Deepa Valley beag sé sin siúil ar an dara lá déag do mí saoin agus inis deire mí deire fuair, so tá sé bheagnach ann. Is bralam an atmosfér an seo san India bheag. Na dachana, na bolla, tá 6 bolla incense an seo, an ceol Indiach tá sé go hálaigh ar fad. Agus cé bhfuil sé go luas a lá go fóil nach bhfuil mór an daoine timpeall na háite tá sé fós anías ar fad. Tá teach
temple Hinduánach eile íomhing taobhhirdom an seo féidir le sé eáil. Tá sé saoil an sin is bralum na dahanana atá in san temple sin. Agus tá an sais dalamh seo leis na capel agus is sais carriagé ó sa cuair comá agus is bralum é. Never céim fágúil sé out ach is tócha maisiúcán de haith éigent is even le ré, tá sé go híomhing. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tá mé os cóir masc nó masjid ála an seo agus sé seo an ceann is sinna in Georgetown. Tógach in 81 é leis an East India Company agus athógach é an sin sa fiú híisteigh ach tá sé go háling ar fad is málam an Ealaín atá ann comá go híomhing ar fad. An tanmatá ar masc sin ná Masjid Capitan Kelling. Ceantas na rudaí chun óil anna catínta an seo i Penang ná creatháin bainne cnó cócó agus tá sé anheas ar láthe cosúla in nómh so tá sé sever, tá sé fuair, tá sé furfa, sáinte. Bhí an BIA i Georgetown rointan bhia is fearr a bhí a gom in Malaysia. Go háirithe bhain méid taitneamh an BIA Indiach a bhí agam, dósa níos mó ná a lámh san áireamh. Bhí stíl buffet tradiisiúnta úntach ann freisin. Taobhhirdom an seo í teampel Yap agus sin teampel budíoch an seo i Chinatown. Tá anna cuid Chinatown tíbal na háite an seo i Georgetown, anna cuid just na Chínis tíbal na háite ach féach ar an méid mion sunratha an seo. Tá mé ar shráid Armenian faoi láthair mar tháinig daoine ón Armenia an seo agus bhunaigh siad siopaí an seo agus mar sin de agus taobhhirdom an seo ceantas na PSC don Ealaín Sráide is catínta an seo i Georgetown. Rinne Ernest Zacharevich na cín is mó agus rinne sé an ceann seo agus tharla sé sin ó 2009 ar aig so ní seanrod é an áiríre ach thosaigh tionscadmh chun níos mó Ealaín Sráide a bheith an seo i Georgetown agus thosaigh Zacharevich ag déanamh an stíl seo tríd an chathair. So tá anna cuid Ealaín an seo, beag mé ag féachaint ar níos mó an seo. Tá léir scáil idir gníomhach ag time out ar Google Maps is féidir le dul sig agus féachaint ar na cíad atá out, so tá chud é sin a dhéanamh agus féachaint míad ar an shráid Ealaín eile atá le feiceáil sa chatharáling seo. Mé rá go bhfuil an cultúir cafe an seo dochreidte hip is dócha. Tá mé é sean Jetty inis Jetty tro cuaig an tanamatá ar agus tá siúpanna le antique size boutique atá ann tá sé anna cool anna funky ar fad agus tá cafe las stig comá. So tá mé good tríla as na céad cafe Vietnamach. Ní a chuid deire is dócha ach ba chéad ceann féic ar seo. Ní ra vis go conas é óil agus bhí ar an ceiste chur ar an ban an san ach dúirt sí caiigh tú fannacht go dtí go bhfuil sé seo tar éis teacht an isteach sios an seo agus an sin is féidir leat é óla. Tá bainne condensed going an seo ó ní féidir leat é sin eáil ach tá agus sin café dubh so
Déirhin gohfuil sé anna hamúil. Rud eile atá anna hamúil le daanamh anseo i Georgetown ná dul go dtí na Lamairne. Na tá anna cuid Lamairne fós anseo tuisc go bhfuil míad cócóngracht den farga, go bhfuil míad ar an farga, go bhfuil an pobl seo fós ina cónaí mar a bhí agus tá siad ina cónaí in na tuthe anna hamúil cosúla seo, anna cóngracht in na céile agus tá sé fíorheas chun é eáil tá sé có difriúil den saoil nua aimse atá going inis tá siad le céile in áit anna bheag féachaint sé có sean na Lamairne agus tá cúpla ceann ann tá mise inis ag lurg temple gúdaíoch eile ach neadar cabhfuil sé ach féach timpeall anna rifriúil. Taí anna áitiúil atá go an seo ceapan go bhfuil méid tar éis dul trí cistean duine éigent agus bhíos ag leir le tíad atá ann neadidir tá beagáín béle acu ach féach níl aine eile timpeall na háite seo é an temple tá sé go háling agus an sin an bharga agus na Lamairne go léir tá siad an sin. Braham go méid tar éis dul thnáis an am go am níos Saint Lí beidir na chuige daoine rud éigent tá sé suúbnach. Tá mé inis ag dul seach go Lamairne Lí agus sin ceann beagáí níos go tínta ceapam tá na cuairtha seo ar na maisiúcáin seo ach feictar go bhfuil gach rud dúnta. Tá sé ciún galore ach siúlaigh mé go dtí an deire ar nós mar feicim roiarc íbhing agus tá sé beagnach in am de lína gréide so tá mé ag tanúla sin. Wow, dahan difriúil go hiile is go thomláin atá going an seo ar na Lamairne. Tá seo go háling ar fad cósúbhnach tá an trácht go donna go hanas ar an slí ach an seo cuteness. Níl aine eile an seo, féachair seo. Suamhnach. Tá an codarsnacht an seo dochreidte idir na sean tuthe an seo, an sean stíl, an sean nós is tóga agus an sin na ferganmh sin, na ferganmh nua aimsre, tá anna cuid túnscanmh an seo nuair bhís ag teachtas seach in chunig mé anna cuid cólachtaí technicúla mar hampla Mitsubishi, Toshiba mar sinnde tá siad san go léir an seo ar an Ealaín Penang comá ach i Georgetown an seo an taobh tradiisiúnta seo saoil eile atá a gceist. Bhí an lína gréine sin cóspeisialta go raibh an teachtar náis ag an am céine leis na daoine ó a bhrúna hóige an ládar gcionn. Beag níos mó achtar ó Penang ag teacht go luath ach go dtí sin, cíigh mé sa céadát eile thu.